Nyanc biouv, nyanc faanh ziu biouv, wuov nyanc wuov mbiaatc oc. Siou gai. Wuom cuotv liuz. Siou gai oc. Mv buov maiv nyanc aqv liuz wuov sui gorngv aqv. Gorngv gaax nyanc mbuo yaac. Nyanc biouv koi jienv nyanc. Mv koi nyanc koi nyanc ninh maaih guenv. Mv bungx faaux aqv. Bluetooth mode. Gorngv mbuo nyanc liuz m'njiev jiu, nyanc duqv liuz m'njiev biouv, nyanc m'njiev jiu liuz se tengx mbuo nzauh. Nyanc oc, nyanc oc, muoz-doic oc, nyanc biouv oc. Gapv nzengc mv gaax nyanc nzengc. Hnoi zanc-zanc mv daaih nyanc biouv nor oc. Nyanc gaax biouv nyiemv ni, mbiuc yaac mbiuc cuotv aqv. Oix njormh yaac aqc mbe nzaangc. Yie m'zing se zorqv hanc liuz. M'zing zorqv hanc, m'zing zorqv mueic taux. Maanc zemx otv oc, otv siou gai aqv. Deix hlo yietc nzunc maengh naaiv deix mbiaangx fav faix naaic. Zaangc mbienv naaiv. Nyanc oc, mbuo mueic laaih cuotv aqv. Nor nyanc ba'ziu nor. Nyanc loh. Mbiaatc gaux. Naaiv gorngv goux mbienv, mbienv njiec daaih jangx nyanc daaih liuz nyei, yie dingc aqv. Jiex nyanc taux wuov liuz, nyanc taux deix maiv deix nor, maiv bangc zuqc. Zingh nyanc cuotv loh. Ai, ba'laqc nyanc nyanc mv gaamv nyanc. Ninh naaic gorngv gouv gorngv ninh daaih mv bieqc. Ninh za'hangc naaiv liuz. Dinh dangh mbuo. Zuov, ndongc naaiv haih nyanc gaux.